Tänases Digitarga saates räägime uutest Samsungi telefonidest. Selleks olen endale appi palunud Kristeli, aga enne kui telefonidest lähemalt rääkima hakkame, vaatame üle, mis tuleb telefonidega kaasa. Tere tulemast vaatama Digitarka, mina olen Mart ja täna teeme tutvust siis Samsungi uute telefonidega, millel nimeks S20. Seekord on neid siis tervelt kolm tükki, tavaline S20, S20 Plus ja S20 Ultra. Ja nüüd vaatame siis karpidi sisse. Nii, nagu näha, on siis telefone seekord kolmes suuruses. Täpsemalt siis 6,2 tolli, 6,7 tolli ja massiivne 6,9 tolli. Siis nagu nimigi ütleb, on tegemist ultraga, on ta siis ultra suur, ultra võimas ja tõenäoliselt ka ultra hea. Aga kui rääkida telefonidest lähemalt, siis ühiseks jooneks on kõikidel see, et ekraan ulatab servast serva, ehk siis ta on nii-öelda Infinity Display. Ei ole ka kulme ega muud sarnast eesmise kaamera jaoks, vaid kõikidel on siis nii-öelda eesmine kaamera selle augu sees. Ja tagumisel poolel tunneb siis uued telefonid ära uuenenud kaamera mooduli järgi. Kui varasemalt olid nad kas piklikud ja nii-öelda vertikaalselt või horisontaalselt, siis seekord on nad sellised pigem suured ruudud. Eriti silma torkav on ta siis sellel ultramudelil. Aga kaamerateni jõuame mõne hetke pärast. Põhinäitajatest võib-olla nii palju, et aku suurus varieerub mudelite lõikes. Siin on ta siis 4000 mAh, siin 4500 ja siin lausa 5000. Ja loomulikult on toetatud juhtmevaba laadimine ning kõik need telefonid oskavad ka ise teisi telefone või siis QI standardid toetavaid seadmeid juhtmevabalt laadida. Selleks tuleb ta siia peale siis asetada ja telefon hakkab teist seadet laadima. Telefonidel on karbis kaasas kiirlaadija 25 wattine ja see peaks siis tagama 0-100% laadimise cirka tunni ajaga, mis on päris hea tulemus. On siin karbis kaasas veel sellele kiirlaadijale, mis on USB-C otsaga, kõrvaklapid, AKG toodetud ja pesa poolest siis samuti USB-C-ga. Ehk siis, nagu aru saate, telefonil ei ole enam või endiselt tavalist kõrvaklapi ühendust. Nii, aga lülitame nad siis sisse ka ja nii, nagu näha, on siis ekraan servas servani, nüüd on tõesti servadeni ja Samsungi tipseerijatele kohaselt siis kergelt kumer. On juba peal kõige uuem Android operatsioonisüsteem, Android 10, mis puudutab nüüd võrke, siis S20 Plus, S20 Ultra on 5G kiibistikuga, tavaline S20 siis ilma selleta. Samsung ise turundab telefone väga tugevalt hetkel tuginedes kaamera võimekusele. Ja peab ütlema, et kaamerad on siin tõepoolest head. Nendel kahel mudelil, ehk siis S20 ja S20 Plusil, on kaamera kolmekordse optilise zoomiga ja 30-kordse digitaalse zoomiga. Ja S20 Ultral on siis optilist zoomi tervelt 10 korda ja kombineeritult saab zoomida lausa 100 korda. Eks siis päris binokel ei ole, aga juba peaaegu. Megapikseleid 64, 64, 108. Kuna nende telefonidega eeldatavasti pildistatakse väga palju, siis on palju mahutatud telefoniga mälu. Ehk siis salvestusmahtu 128, 128, 128. Kõikidele saab juurde lisada veel ka mälukaardi. Mis puudutab nüüd põhimälu, siis lihtsamal mudelil on selleks 8 gigabaiti, kahel kallimal tervelt 12. Seda on rohkem kui enamikel sülearvutitel.
tänasel päeval. Nüüd korra tahaks tulla veel ekraani juurde. Nimelt on ekraan nendel telefonidel 120 hertsise värskendussagedusega, mis tähendab seda, et telefoni kasutades on see pilt tunduvalt sujuvam kui tavalisel telefonil, ütleme nii. Tõenäoliselt siin kaamerast nüüd nii hästi esile ei tule, aga tegelikult on see vahe silmaga nähtav päris elus. Et see pilt on tõesti tänu ekraani värskendussagedusele ja tänu ülisuurele arvutusvõimsusele väga, väga sujuv. Ja nii lihtsalt kasutades kui ka mängides siin mingisuguseid nii-öelda mõttepause küll tekida ei tohiks. Mis puudutab filmimise poolt, siis kõikide telefonide puhul on toetatud 8K formaadis video filmimine. Nii, aga vaatame siis seda suurepärast kaamerat ka, mis sellel ultral on. Et, noh, loomulikult, kuna kaamerid on mitu, saab siin valida erinevate režiimide vahel, ehk siis nii-öelda automaatne zoom, siis tavaline ja lainurk. Hetkel on lainurga peal, tavaline. Ja kui me nüüd hakkame siis reaalselt sisse zoomima, siis on siin näha, kuidas muidu väga kaugel olev objekt tuleb väga-väga lähedale. Loomulikult on olemas siin ka näotuvastus, ekraani sisene sõrmele luge ja kõik muud uued tehnoloogiad, kaas arvutud alati siis ekraan. Ja sellega antud hetkel ka selle ülevaate lõpetaks. Aitäh ja tagasi stuudiosse. Tere, Kristel! Tere! Sina testisid nüüd selle nädala uut S20 Ultrat. Kuidas oli? Harjumatu. Ma olen ühe teise firmaga juba nii harjunud ära, et kuidagi... Mul oli kunagi Samsung. Ma olin väga pikalt Samsungi tüdruk. Väga palju muutunud vahepeal. Aga ma pean ütlema, et natuke siuke võõras ja inimene on ikka oma harjumuste ori, et siuke oli siuke, mis ma, kuidas, miks need kõik asjad, kuidas... Ma vist ei oska siimani Samsungi kõnesid vastu võtta, nii et jah, põnev. Aga sellel telefonil on nüüd päris vägev kaamera, et kas sa jõudsid selle aja jooksul ka mõned näidispildid, videot teha? Jah, ma jõudsin, ikka kõik selfid on ju muidugi. Esimese asjana oli vaja need asjad ära teha. Ma proovisin, võtsin oma enda telefoni ja tegin väikse võrdluse. Üldiselt väga vahest aru ei saa, sest et mul ei ole seda silma vist. Tähendab, kindlalt ei ole. Aga no, see zoom on ikka, nagu noored ütlevad, rets. Kuna ma olen selline, ütleme, tavakasutaja kaameral, et mind nagu need viled ja tutud ja kõik asjad nagu nii hullult ei impressi, aga näiteks elukaaslane, kes rohkem sellist kaameravärki nagu jagab, kes on ka selle teise firma tavakasutaja, ütles, et hästi äge on see, et tal on see sisse ehitatud kohe kaameraga, et sa saad neid ISOsid ja neid täpselt neid settinguid, neid saad kõike nagu teha, et teisele telefonile ta ostis vist 20 eurose appi selle jaoks, et ta saaks nagu neid asju kõiki nagu teha. Et see oli nagu väga lahen. Et kui sulle meeldib ikkagi nagu täiesti hands-on olla oma kaameraga ja teha nagu full profi pilte, siis ma arvan, et see on väga nagu väga, väga hea telefon. Fotoentusiasti unistus. No ütleme, et kui sulle meeldib teha rohkem kui lihtsalt diskoohtu selfisid, siis ta on väga äge vidin. Ütleme, seal on hästi palju seadistusi nüüd, ütleme, nii-öelda fotode enda jaoks kohandamiseks, aga sa jõudsid testidega need automaatrežiime, et ma tean, et sellel ultral on ka mingi selline režiim, et sa saad nii-öelda ühe võttega teha nii pilte, videosid, kiffe, et kas sa jõudsid seda ka testida? See on päris lahe. Et nagu tõesti mõnikord on see, et ma tahaks nagu pilti teha, samas oleks tore, kui see oleks nagu video ka. Ja noh, mõnikord teed selle pildi ära ja mõtled, et see oleks lahe olnud, kui video oleks olnud. Et see isenesest oli nagu väga, väga muljetavaldav, nagu, kuidas öeldakse, feature või nagu asi. Et ma arvan, et influenceritele sobib see väga hästi, sest noh,
alati on ju see, et millist ülesvõtet ma nüüd täpsemalt tahan teha. Et see oli väga lahe. Seal vist saab 10 sekundit on vist videot, kas ta teeb sul mingi boomerangi või mingid asjad. No, see on nagu kõik asjad, mis sul vähegi oleks vaja. See mõte vist ongi selles, et siis kui mingisugune hetk on, et siis sa ei pea mõtlema, mis režiimi validad või teen video või teen pildi või teen kifi, et ta teeb nii-öelda kõik asjad korraga ära. Et ühesõnaga see töötas siis hästi, jah? See oli väga lahe. Ma liiga hullult ei muidugi ei jõudnud seda katsetada, aga ma arvan, et kindlalt väga nagu selline asi, mida sa ei teanud, et sul vaja on. Ma tean, et see telefon, mida sa kasutad ja võrreldes Samsungiga, uuel Samsungil on nüüd see nii-öelda ekraani värskendamise sagedus vist on selle nimi, on hästi kõrge. Ehk siis teoreetselt see tähendab seda, et kui sa scrollid, et siis see on hästi sujuv. Et kas, kui sa nüüd mõtled selle peale, et mis moodi sa telefoni kasutad, et kas sa said sellest kuidagi aru ka võrreldes oma vana telefoniga või? Tead, ma arvan, et ma sain sellest mingisuguses alateaduses, see on aru, et natuke oli nagu ebamugav, kui sa saad aru, mida ma mõtlen. Mm-hmm. Et nagu, või, nagu see vahe oli nagu selles suhtes ikkagi nagu suur, et kuidagi nagu oli harjumatu sõike, nagu ei saanud nagu... Et midagi oli teistmoodi? Jaa, et nagu kuidagi... Ja kui sa ei saa aru, mis asi see on, siis hakkab, ennem hakkab juba mugav ka mingi... Oh, ka meeldib! miks need tunded mu sees on? Et jaa, ma arvan, et see ilmselt siis oligi see, et kuidagi oli sõike... Ja mis mulle tegelikult meeldis, mis on ka selline... ilmselt väga selline... selline novelti, selline, mis ei oma mingit tähtsust. Aga kui ma teise tootjaga võrdlen, siis see Animoji, mis on, ma tean, et teisel tootjal kutsutakse seda nii, ma ei tea, kas nendel kutsutakse ka. Aga mulle hullult meeldis Samsungi oma rohkem, sest seal oli nii palju võimalusi, kuidas seda kõike nagu kokku panna. Saad oma näo selle, ta võtab su näo kõigepealt ette ja siis vaatab selle järgi, paneb sulle selle näo paika, saad veel muuta seal. Saad riideid ise disainida sellele. Plus hullult äge asi oli see, et sa saad panna ta sinna selfie kaamera peale endaga koos siis tantsima. Ehk siis ma arvan, see on selline... noorematele kasutajatele väga lahe. Ma ei tea, kas see on juba varem ka Samsungitel olnud. Ilmselt on, võibolla ei ole. Aga et, no, et see on vist mingi mirror asi, et see väike emoji hakkab sinu järgi nagu liikuma ja asju tegema. See oli väga äge, seda ma proovisin ja katsetasin. Ja saad teha videosid sellena ja see oli nagu hästi äge. Mulle see oli sõike, kui läheb! See on selline tõeline suunamudija telefon. Jaa, selles sõttes küll, et ma arvan, suunamudijatel tasub seda telefoni väga mudida oma käes, et see on äärmiselt põnev. Plus, ma ei tea, kas Samsungitel on veel alles see SD-kaardi süsteem. On ikka, jah. Ehk siis see on üks asi, mida ma olen alati nagu kartnud ja samas ka olnud nagu... mis mulle nagu hullult meeldinud, sest et nüüd olles selle teise telefoni peal, ma ei ole sellele nagu, sa ei saa sellele toetuda. Aga samas on nagu see, et sa tead, et sa saad omale telefoni alati mälukaardi suurema osta, et kõik su pildid ja asjad ära mahuks. Kuid samas olles just telefoni varguse üle elanud, siis ma arvan, et ma oleks võibolla liiga hullult sellele kaardile hakkanud toetuma, võibolla poleks omale pilve üles laadinud asju ja siis oleks nagu asjad kadunud. Ja ma ei tea, kuidas seda SD-kaarti, kas sellel on ka eraldi nagu mingi kaitse peal, et need on sellised küsimused, mis mul tekisid. Räägime nüüd ka Z Flipist. See on nüüd Samsungi volditav telefon. Mm-hmm. Seda sina kahjuks seekord ei saanud testida, mina sain. Mm-hmm. Kas sa oled sa näinud seda või oled sa hoidnud käes, vaadanud? Kuidas sulle tundub? Ma ei ole seda käes hoidnud, aga praegu on selline... nagu eriti jõhkralt on see selline nostalgia aeg on nagu kõik, ma arvan, et lihtsalt, ma ei tea, kõik on selles vanuses ja praegu on see ühesõnaga mingi 90-ndate ja 2000-ndate algused, et kui olid need Motorola, need flipfoonid. Ja ma mäletan, mul oli ka paar flipfooni oli ikka olemas, ühest sõideti autoga üle. Ja sõnaga, et see selline flip phone on nagu väga kaua olnud selline, et millal nagu saab uuesti ja üli lahe, et ta nüüd on. Ma ei ole sellega mängida saanud, aga ma olen näinud videosid ja asju ja mulle selle värv väga meeldib. Ja mulle tundub, et see võib olla väga... väga lahe. Sa oled sellega mänginud, nagu ma nüüd nädal aega sain seda kasutada, jah? Et nüüd ma ütlen ausalt,
mul ei ole nüüd, ma olen need telefone testinud, et üle pika aja oli selline väike nagu, jah, tuleb midagi uut, et noh, telefonid on nii ühesugused kõik, et on võimsama akuga parema kaameraga, aga midagi sellest erilist ei ole siia nii tuld. Et mulle väga meeldis, et ma päriselt loodan, et see on tulevik. Et ainus asi, mis mul nii-öelda algul tekkis oli see, et ta näeb välja väga nagu taskupeegel, et iga kord, kui ma ta taskust välja võtan, siis ma vaatan ümbert ringi, et kas inimesed vaatavad, et mul on taskupeegel või ei ole. Et ta läheb tõesti väga väikselt kokku, et ta on tõesti vist mingi nii suur. Pistad ta taskusse või taha taskusse, et ta mahub ilusti ära, et ta ei ole üldse paks. Et kui siin võrrelda nüüd selle eelmise Samsungi volditavaga, mis nii-öelda vastupidi ei läinud suuremast väiksemaks, vaid läks nii-öelda väiksemast suuremaks. Et minu meelest on see nagu loogilisem, et kui sa saad selle just väikseks teha. Et väga hea. Ja kui ma tean, et kõik, kes vähemalt minu ümber olid, küsisid, et kas see nagu see see nii-öelda voltimise koht või see vagu segab ja siis tegelikult ei sega. Et huvitaval kompel, isegi kui sa vaatad videoid, siis sa unustad ära selle. Ja enamasti, kui sa käega tõmbad, siis sul tuleb meelde ainult siis, kui sa näpuga üle selle lohistad. Aga enamasti sa ikkagi kasutad seda siis kas nii-öelda tõmbad näpuga alt või näpuga ülevalt. Et noh, seda on nagu üli lihtne ära unustada, et ta üldse ei sega. Aga kui ta on nagu selles otsus, et kas ta jääb nagu ilusti nagu kuidas see öelda, jääb tugevalt nagu sirgeks, et ei ole seda, et sa hoiad käes ja siis ta hakkab nagu tagasi voltima ennast nagu kokku või... Ja, ei, ta on ikka täitsa tugev, et ütleme nüüd võrreldes teiste volditavatega, mis nüüd järjest tulevad, siin Motorola on midagi, et siis seda telefoni saab siis voltida. Ta on tõesti nii, et kui sa ta lahti teed, et siis sa tunned, et ta on nagu tugevasti ehitatud, et sa saad esiteks jätta nagu erinevate nurkade jälle lahti ja kui seda päris lahti teed, et siis ta ongi nagu tugevalt, et ta näeb välja täpselt nagu tavaline telefon. Ja see nostalgia teiega tõmbas praegu käima, aga mis sa arvad, kuna sa oled juba siin ja sa oled sõike digitark, mis sa arvad, mis siis järgmine nagu see innovatsioon on? Ma olen näinud neid kontseptsioon telefone, mis on nagu need helkurid, mis on need ümber käe, et kas see on nagu reaalsus üldse, et mis on, no et sul on praegu on see kell, aga et sa saad nagu kanda seda nagu randmekaitset ja siis võtad selle ja siis Ma arvan, et see ümber käe panemine väga vist ei toimi, et ma ei kujuta ette, kuidas see mugav oleks. Ma arvan, et see nii-öelda volditav ongi innovatsioon, et ma arvan, et nad lähevad iga aasta järjest paremaks, et varsti me näeme siin igal tootjal selliseid volditavaid telefone. Varsti Norikami telefone. Mitmeks kokku võtida. Luik! Telefoni vahetamise üks suuremaid väljakutseid on andmete vanast uude ülekandmine. Ja seda me lähemegi nüüd vaatama, kuidas seda teha. Mina olen jõudnud oma uue Samsungi telefoniga Telia Kristiine esindusse, kus mul on seadistamisel appi tulnud ka Kristin. Tere, Kristin! Tere, Gustav! Kristin, ma olengi sinu ette toonud enda kaks Samsungi telefoni, ühe vana ja teise uue. Milline oleks kõige lihtsam moodus, kuidas vanalt uude sisu üle kanda? Kõige lihtsam viis andmete ülekandmiseks on kasutades Samsung Smart Switch rakendust. Kui on kodus olemas ka Wi-Fi, siis on asi eriti lihtne. Ehk siis mõlemas Samsungi telefonis on olemas Smart Switch rakendus. Siis vana telefon hakkab saatma andmeid uude telefonisse. Vanas telefonis tuleb valida, et saada andmed juhtmava ühendusega. Siis vana seade ühildub ära uue seadmega. Tuleb lubada ühildus. Ja siit saab ka siis valida, et millised andmeid täpsemalt soovitakse tuua siis eelmises seadmest uude. Siin saab tuua nii kontaktid, sõnumid, rakendused, samamoodi ka siis kõik pildid ja videod. Hetkel valime siit näiteks kontaktid ja sõnumid ja edasta. Nüüd saadabki siis eelmine telefon uude seadmesse kõik kontaktid ja sõnumid. Aga näiteks, kui ma olen kevadisel ajal metsas ja mul ei ole mitte kuskilt seda Wi-Fi ühendust võtta, kas on ka teis alternatiive? Alternatiiv on olemas küll. Samsungi telefoniga on kaasas USB-C ja USB-C otsaga kaabel. Kaabeliga tuleb telefonid oma vahel ära ühendada ja edasine protsess on juba täpselt sama. Kas Samsungile saab andmeid ja sisu ülekandaga näiteks mõnda pilveteenust kasutades? Samsungil on olemas Samsung Cloud, millega saab samamoodi oma andmeid siis kanda eelmises seadmest uude seadmesse. Aga näiteks, kui minu eelmine telefon ei ole olnud Samsung ja on hoopis näiteks iPhone, kas mul on samamoodi mingisugune variant olemas sisu ülekanda? On ikka võimalik. iPhoneides on olemas iCloud, ehk siis iCloudi tuleb kõik enda andmed eelnevalt ära varundada
Seejärel sisestada enda iCloudi kasutajatunnus ja parool Samsung Smart Speech rakendusse ja seejärel saab andmed kätte. Ainuke erisus on see, et kõiki rakendusi ei pruugi nüüd sellega kätte saada. Aga kui nüüd mul ei tööta kodus ei wifi, mul ei ole ei kaablit ega ka ükski teine alternatiiv ei toiminud, kas mul on kuskilt veel võimalik mingisugust ka abi saada? Telia esindustes saab alati abi. Meie alati aitame. Aga suur aitäh Kristin selle abi eest. Ma loodetavasti saan siis oma vanas telefonist kogu väärtuslikku sisu uude ja asun siis seda peatselt kasutama. Aga palun, rõõm oli abiks olla. Aga nüüd me liigume tagasi Digitarga stuudiosse. Aitäh Kristel tulemast ja järgmine Digitarga saade juba nädala pärast.